Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
Hare Krishna
Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Eva Devam, Namaste, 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 Thank you all very, very much for coming to our courtyard tonight and singing Hare Krishna. Спасибо всем большое, что пришли к нам во двор сегодня и воспевали Харе Кришну. We'll have kirtan again tomorrow night. Завтра вечером у нас будет киртан снова. We'd like you to please come again. Поэтому, пожалуйста, все приходите снова. During the day, you're probably going to the fields of Vrindavan and you're seeing the places where Krishna performed his activities, and you're hearing beautiful discussions of those activities. В течение дня, наверное, вы ходите по полям во Вриндаване, посещаете места, где Кришна являл свои деяния, и также слушаете об этих деяниях. And hearing of the saints who lived in those places. А также слушаете о святых, которые жили в этих местах. And sometimes so much philosophy input may be there, or lila input may be there, or just
the tiredness of going out day after day and trying to get in as much as possible. When you come here in the night and you just chant Hare Krishna, everything becomes realized. И иногда может казаться, что уже перегруз с философией, или перегруз с лилами, или просто, в принципе, перегруз, потому что каждый день пытаетесь успеть много всего. Но когда вы приходите сюда вечером и воспеваете Харе Кришна, то вы получаете полную реализацию всего. Everything is contained in the name of God. Все содержится в имени Бога. So when we chant His name with love, we can realize so many wonderful, beautiful things. И когда мы воспеваем имена Бога, мы можем осознать множество чудесных вещей. Okay, so thank you all very much, and I'm going to ask Yogi and Ananda and Sharad to pass out prasadam tonight because I have a pressing engagement next door. Я попрошу Йоги, Ананду и Шарада раздать прасад, потому что у меня очень важная встреча в соседнем доме. You've heard that tonight there was the battle of the bands going on. Вы слышали, что сегодня было соревнование между двумя группами? We had Bengali kirtan going there, and we had this kirtan going here. Там бенгальский киртан проходил, а здесь наш киртан. And His Holiness Balaram Baba has sent me many messages, and he has said, "Come to my room exactly 9 o'clock, moong dal chapatis." Его святейшество Баларам Баба прислал мне множество сообщений. Он сказал: приходи в 9 вечера, ровно в 9 вечера ко мне в комнату, будем кушать мунг дал чапати. So I truly believe in the principle that when we're ordered by our spiritual authorities and Vaishnavas to do something, we should do it without hesitation. И я свято верю в тот принцип, что если нам старшие духовные авторитеты приказывают что-то делать, то мы должны делать это без колебаний. So here we worship Krishna with the holy name. Здесь мы поклоняемся Кришне в Его святом имени. And now I'll go worship my tummy with moong dal chapatis. Теперь я пойду поклоняться животу с помощью мунг дал чапати. So everybody please come tomorrow night, and everybody please bring your friends, okay? Поэтому завтра вечером все приходите и привозите друзей. Jai Jai Shri Radhe. Thank you all very much. Hare Krishna. Спасибо всем большое.